Shalom. Damang dainang nahina holongan di bagas guarniamat Tuhat ta debata. Tapasada marohata tapukama perminggota di bagasan manugoton. Tapuji Tuhata marhite namarede nomor 520 ayat sada dohot 5. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Saitong do mamerengi mataku tu Jahuba, ai ibana do mangenet pathu sian jorgong, saido pakon maahu, jala asi roham diau, ai pujung jala nadangol doau, hodo ale Jahuba dihalunguton rohaku, ale debataku, marhaposan tu hodoahu, sayu nang pailaau. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anak muna sasadai, dilehon hodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami, saha tuhau na pinarsilangi. Sai pato guma rohanami, asa unang ganggu rohanami makaporsiai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele hami alani dosa nami. Alai asa positutu rohanami, dia sini roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Maredehita sian nomor 126 ayat sada. Tatangihon ma pati ni debata di minggu ta sadarion,
Ima sian patik palimahon, rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa mertua ho, jala liling mangulu, di tano nanilehon ni jahuba de batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalako. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu, maraloho donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru. Manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amen. Mared dehita sian nomor 420 sada, ayat sada dohok tolu. Tato poti madosata tu debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu naso hatu dosan, sitopa nasana adong, paruhum natigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akan nahu ulah hami marhitesian pangalasion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami. Natamasi tutu dohona uhum muhami, alani dosa nami i. Alaina tarsol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asima roham dihami, ale debata nami. Bardenggan bahasa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham,
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhuna. Jala suruh mato dim parbadia tu rohanami. Asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora suda. Na pinar bagam diaka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Roma hamu tutuau, asa mangolu to demuna, ninna Tuhan Jehoba. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mare dehita sian nomor 403 ayat sada. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion, tarsurat di buku ni panurirang Jesaya, bidu 55, ayat onom tolhastu ayat sia, tajahama marsorin-sorin. Sai lului hamu majahoba, bisa tarbahet dope jupang ibana, jauh hamu ma ibana, bisa jonok dope ibana. Sai ditadikon halak parjahati madalanna, jala jolma pargeduki, akka sakapna, sai mulak ma ibana tu Jehoba, asa marpangulahi rohana mida ibana, dohot tu debatata, ai buas do rohana mana resei. Ai dada pikiraku pikiran munai, jala dada dalam muna akadalaku, ninna Jehoba. Ai songon tibo ni akalangit sian tanoon, songon ido tumimbo akadalaku sian dalan munai, jala akka pikiraku sian pikiran munai. Ido sahana, martua do akana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Maredehita sian nomor 104 ayat sada dohot opat.
tahati dakon ma hapor seautai, songon hinati dakon ni dongata sahapor seaon, disadok portibion, rak mahita mado. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatu dosan, natu mo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabean sianto di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, natu mau nabernit, di panguhuman ni silatus, namate terpajal do ibana dihau pinar silang, natua tu banua toru dung ditanom, namulak mangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak nama ngolu dohok namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato pani halak Kristen akan nabadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai namadok, mulak mangolu sogok daging ni halak naong mate, dohok dihangoluan naso rasuda. Amin. Damang dainang naksoni anak ko namin po sa bulong katangi homadyo tikting ni huriata nanay si pamasaon doon ng masa di bagasan sa linggot sudi paralado hakay bibatam pasato muliate tuhamu aka amanami inanami do tahanggi pinaribot na romar minggu di bagas sa deron lubowi watu hamudongan sa hapor siyaw naudoy parjolo sa ro marminggu di ure taon na parjolo na maminggu minggu okuli sa itong do mangaranami batak kudopak Jahoba siyan pesalmen 25 ayat 15a topik minggu marhamubaon ni roha asa unang mago napaduahon jadwal mengikuti ibadah minggu tanggal 27 Maret 2022. Ijapitu ip Baloi Center Sepanas Baloi Kolam Sektor 1 Baloi Dipam pukul 9 WIB Bengkong Indah Batam Center Baloi Kolam 2 Kapung Nanas pukul 11 WIB Nagoya Bolo Onom Baloi Kolam 3, Bengkok Sekitar, Kapling, Taman Baloi. Pukul 16 WIB, Tiban, Muartakus, Batam Kota, Perserahan, Muka Kuning. Pukul 18, Kontemporer, Patuluhon, Pakubason ni Pendeta Resort. Di Minggu Sadarion, amang Pendeta Resort, Pendeta Belman, Hutahayan, MDIP, makubasi par mingguan pagi di HGP Batu Ampar Resort Batam sore di HGP Batam Paupaton Danak Natubu dari Sabtu tanggal 5 Maret 2022 di Basa Tuhatta do Sada dan anak boru Mika Nuela Sihombing di keluarga ni Amata Kristiono Sihombing tubuh inata harus di Sianipar alamat Seraya Garden Wek Maratakus sehat dulu denaki nang naturasna paduahon na di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2022 di Basa Tuhatta dosa dan bahwa di keluarga ni Amata si tua jihasi ahan tubuh ni inata Romawati Borsi Mamora alamat Baloi Kolam RT 10 RW 16 Wek Baloi Kolam Sektor 3 sehat do dedenaki naksongoni nang naturasna palimahon tikting marbagas tikting paduahon naing majalo pas marbagas semua Norman Herbert Sihite anak ni Amata Lismer Sihite tubun inata Lamauli Boru Purba
alamat Perumahan Kembang Sari, Bolok B nomor 20, Huriah KP Batam, Resort Batam, Dohot Oranna, Pinni Alpionta Siagian, Borni Amanta, Perli Siagian Nahinan, Tuni Inata, Manak Malaksak Boru Simangucong, alamat Beko Palapa, Huriah KP Agape, Resort Barelang Batam, Nasida Naing Majalo Pasupas Perbagason di hari Sabtu tanggal 25 Maret 2022 di Gereja HKP Batam, Resort Batam. Saitu hatama napatuluo sakap nasida. Napanopon ruas nataba. Mulai minggu sadarion gaberus ni huriata onma sada keluarga ni Amang, Ricky Winanda Sihotang, Inata Benget, Sartika Luciana Nababan, alamat Baloi Kolam Wek, Baloi Kolam Sektor 1, Pidda Sian Huriah KP Ai Garut, Resort Sipange Distrik Sia Sibolga Tapanuli Tengah Nias. Papituhon ruas Nagok. Di minggu sadarion tanggal 20 Maret 2022 gaya ruas Nagok ma keluarga Bapak Romulus Wijaya Sirait, Inata Ida Rumondang Sinaga Dot Yanakon Nasida Laurenjo, alamat Lucky Estate Bolok B nomor 5, Batam Wek Nagoya, Alanaung di dalam Nasida ruas Parguru, Pawaluhon ruas Napida. Mulai minggu sadarion Pidda Huriama Sian Huria Taon sada keluarga Amata Liston Sibolon, Inatai Tarinta Borupa Paranginangin Rabdohot Yanakon Nasida, Indra Sibolon Dohot Eliante Boru Sibolon, alamat Kapling Baru Bida Kabil Punggur, Pidda Huria Tuhakape Jetun Kabil Resort Batam. Pasiahon rapat panitia jubileum 50 tahun Batam. Anabudari minggu tanggal 20 Maret 2022 pukul 10 siawib marapok masude panitia jubileum bidang ido matu hita selhuna parhalado doh sude panitia asa hadir mahita hobar tutiki naung tinatuhon di panitia maringana di gedong serbaguna pasapuluhon parmingguon di pos kapling Taman Balai Punggur. Mulai minggu naro tanggal 27 Maret 2022 dibuka huriat tema muse patupa parmingguon di pos kapling Taman Balai Punggur masuk mulai pukul 10 wib pinangido matu sude ruas di pos parmingguon di Punggur asareta maroha marminggu nah hinobasan di huriata Batam. Pasapusadahon mulang aktif makobasi gabis tua. Mulai minggu sadarion aktif mamuse makobasi gabis tua inata situa dorma borsi regar si alanaung didalani nasida masa si korsing dohot denggan jalanunga dijakon perhelado nasida di parsermonan obartu peraturan ni HKP nasida mangula di pos parmingguon kapling Taman Punggur di pargugoy ma nasida makubasi huriay pasapul duahon bona tahun ina Lubuk Baja. Dari Jumat tanggal 25 Maret 2022 hubungan ina Lubuk Baja patupahan acara bona tahun maringanan di Palapa Gloria Melur Jembatan 5 Barelang mulai pukul 10 wib tuhatama dapat tuluson salhuna pasap puluh tuluhon perpunguan PHD kategorial na parjolo di hari Selasa jam sia 12 wib dan sia di GSG di hari Rabu jam 10 wib ina Debora di GSG di hari Kamis 10 wib ina PHD di GSG di hari Jumat 15 ina Lubuk Baja di GSG. Pasap Lobaton koordinasi Dewan Kononia Don Seksina. Marsiogot Senin tanggal 21 Maret 2022 di Patupa Dewan Kononia do rapat koordinasi Pakobasio tu sudah seksi. Arani asa hadir mamuse anggota Dewan
do sude pengurus seksi ima seksi sekolah minggu remaja naposo ama ina do lansia masuk pukul 10 luip maringanan di GSG lantai sada. Pasal pelimahon mohon doa kesembuhan anggota jemaat yang sakit. Na Parjolo, na po Alfredo Stepanus Panjaitan, wek Batam Center dirawat di Jabu. Inatanyonya Sirait 12.000, wek Balai Kolam sektor 1 dirawat di Jabu. Inang nyonya Nenggolan Boru Butar-Butar, wek Balai Kolam sektor Sada dirawat di Rumah Sakit Embung Fatimah. Amang Ha Simanukali, wek Bengkong Indah dirawat di Jabu. Inang nyonya Utapea Boru Banggaul, wek Balai Kolam sektor Sada dirawat di Rumah Sakit Harapan Bunda. Pasapronom sumbangan. Napasahaton sumbangan bunga altar di Minggu Sadarion ima keluarga L Marbun SE Boru Aritonang wek Batam Kota. Ulang tahun. Pangulan awak tiki do sudi perhelado pasahaton selamat ulang tahun kelahiran do pernikahan yang sudah ruas ni huriata mamuka tanggal 21 tanggal 26 Maret 2022 di Laut Tuhatama akagajang nyumur song ni akahipasok hita saluhna sa maita tu bagian perhepengon. Saldo akhir tanggal 19 Maret 2022 731.432.803 rupiah. Songonima tikting ni huriata biagasan nasa minggon. Muliatema dituhatta. Maredehita sian nomor 678 ayat sada dohot udukna. Tapasaha mapeliata pelian sada A dohot sada B.
pasada rohata martangi yang mahita. Saya urupi mahami tutu Tuhan. Asatung marhaposan tuho sabing hami di bagasan ngulu nami. Alani i sai gohi maroha dohot pikiran nami. Marhiti-hiti hatam nanaing si pasahaton ni naposom. Todim todi parbadia ma na mangurupi hami saluhuna macakon mangatusi tarlumubi mangulahon hatami. Mangasahon Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Shalom. Dihamuna amanami inanami hurani tuhata napungu di bagas coroon soang songoni nang aka ruas ni huria nama dohoti ibadah marhite-hite live streaming sian tongani bagas nabi hatani di bata di parminggota sadarion ima na tersurat di Lukas bidu 10 tolu mamukasian ayat sada rodi ayat sia. Lukas 10 tolu ayat sada rodi ayat sia hujahahon madihita saluhuna. Halak Galilea na binunu ni Silatus. Adong ma naro ujui pabuahon tu ibana taringo tu akahala Galilea na didurus Silatus do mudar nasida gabesaur tu na pinelehon nasida. Jadi nina Yesus ma mangalusi nasida na diagam rohamuna do perdosaan halak Galileai martibakon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida hurok ma dihamu dang anggo somu barohamuna lau songoni do hamu mago sudi manang nadiripu hamu anggo na 10 halak namate ditinggang palas-palas na diseloam persalaan sian sude pangisini huta Jerusalem hudok ma dihamu datung anggo somu barohamuna lau songonido hamu mago sudi dungi dihatahon ma upamaon adong ma di sada halak hau ara na sinuanna tuporla anggurna jadi Roma ibana mengalului parbuena hape dang adong cupangsa gabenin nama madok si ula porla anggurna nung ngapola patulu tauton ahuro mengalului parbue di hau araon lau sojupang taba mai ahapola magopo tanoi bahenonna alai didokima mengalusi tuan nami loas mai di sisa taunon asasanga hupakur humaliang bonana mabahen napatusi anggiat olo marparbue tujoloon alai anggosuada tabauma imasahana diamuna amanami inanami di parngulot tasiganu pari adong go sada pangatusion ya namasa di Toro Pancol ma nama dok molo masa aka peristiwa ya akana corbut nik kumajo di nguluni sada-sada halak gabi taraju mudai songo sada uhuman alani dosana udok majo masa musibah di nguluni si A gabi torlau do kapikiratakan memang nasongono di ibana patuk mak masa itu ibana kita cenderung menghakimi orang ujuro aka hamaulon bencana manang aka hal-hal na di luar kelaziman mak manang na mate marupani sada-sada halak mate alani dibunuh mate alani
dengan cara yang tidak wajar nih ngomak. Tortusido nang apala sopalay dok korpani. Saya dong kucul mana berpikir memang nasongonod di patuk matong. Alan di dosa na di patuk seperti itu. Manang molo sampai mersahit jolma sahit naposa nang marna malum. Bodoh tong sahat tu sia kepikiran di jolma nama mereng. Angau tede. Songonod di kan. Kita terus terpikir bahwa sakit penyakit yang datang itu sesuatu yang wajar terjadi karena memang orangnya orang jahat, orang yang berdosa. Kita menghakimi, menghumi akka colma na di bagasan ya parti naononi. Saya ingok do tiki dia ketiki nasal puna masa bencana di Aceh ya, tsunami. Ya memang banyak kita yang bilang itu. Wajarlah, nguruk Tuhani, dihukum Tuhani. Hapenian bahasa ma pola dohonot tasongoniate. Saya tong rupani ala torop disi godangat disi akajol mana suporsia di Tuhan Yesus. Akajol mana menolak guarni Tuhan Yesus sehingga layak untuk dihukum. Marhite-hite peristiwa ini. Tapi apa kita ingat? Dak kolak kalak silum dah hati hai na korban kan? Gak lah. Dak kolak kalak na jahat. Na mate. Na gabi korban ni tsunami i. Akan nabur jupe gudang ko mate di si amang inang. Orang-orang percaya, orang-orang beriman juga banyak yang mati. Jadi kenapa kita harus selalu berpikir hukuman Tuhan alani dosana sehingga terjadi akka hal-hal najorbut sinaking. Jadi memang di masa ni Alkitab ya teh, di tiki masa si taono najorbuti di si Job, mate makaya nakona, habis artana, malala dagingnya bau. Ama dido ale-alenai. Sahabat-sahabat Ayub juga cenderung menghakimi. Tuh ma, akui dosam, akui salam hira-hira songoni marupani. Alani dosam doho Job, ubandas masaon. Dang mungkin masaon, si taon nonon, molo soalani belgani dosam, akui ma di jolo ni Tuhani. Padahal Alkitab sendiri begitu jelas menyaksikan. Danga dong di Portipion hati hai nada ulah roha songo si Job. Job itu orang benar yang karib bersahabat dengan Tuhan. Colma narosu tu di bata. Alani i dia tu ngalani dosa nada marmati anak kegelengai. Dah ngalani dosa na gabi habis sudah artanai dok malala dagingna. Tetapi Tuhan punya cara tersendiri untuk menguji hak porsian ni Job. Hati hai. Alani ma dihamuna manami inanami imana juk masa satu partikianon cara berpikir seperti itu yang cenderung menghukum, menghakimi, menuduh orang karena dosanya terjadi hal-hal yang menyakitkan. Nama baik cilaka di bagasan nguluna. Lauso ido amang inang cara berpikir namasa di tonga-tonga ni halak Yahudi ate namar pardumuat tutur pukom maco. Anggo dinasida memang saya dipikiri molo mersahit sade-sade colma. Sahit puruan rupani i sakit ya sakit-sakit yang parah. Manang martihas colma. Apakah buta, kecatatan fisik lainnya, dot akana asing. Saya lalu pikiran nasida mangatusi namar dosa do si A. Ido banda hea dosa halikan di sukun aka nama nukun tutuan Yesus tikiarong sada nama pitung. Si do dosa ni isi do mabenon. Gabi marsahiton, gabi mapitung. Ala imat tong pikiran nasida kan? Isi do molo mardosa, molo marsahi colma berarti na adong madosa ni, mang madosa ni punga mang dosa ni isi rupani i. Kalau terjadi
hal-hal yang ya berupa musibah, cenderung menghakimi. Lo sima hati haya manginang masa makan songona didok diturpoko nakaning masa manina di Duruson Silatus mudarni halak Galilea. Ketika itu ada orang-orang Galilea natongon pasahaton peleana di Bagas Coro jala Roma si Latus dengan pasukannya membunuh pamatehon nasida karena sesuatu hal dan pola di sopat orang aku karena sesuatu hal jala sapedo mudarni akka halak Galileaon saor bercampur dengan korban darah mudarni pelian situ tuh ngona pinasah nasidai. Artinya kematiannya tragis. Corbut. Alanido launa sida pasahaton pabuahon itu Yesus. Adong ma ro ujui pabuahon nama sai. Itu Tuhan Yesus. Amang inang molo dihudusnya sida pabuahoni sasi tonga bukan hanya sekedar memberitahukan kabar. Nadong ko di Bagas rohana. Mereka ingin tahu sikap Yesus tentang kematian orang-orang Galilea itu. Naing boto onda sida buhado dohononi Yesus. Atau dengan kata lain, naing boto onda sida bahwa mereka adalah orang yang lebih benar. Si anak kahalak namate terbunuh nakani. Dan mereka mau pengakuan itu dari Tuhan Yesus. Tapi Tuhan kan tahu segala hal. Boto Yesus sudah. Mulai dok nasi dapat songoni na pinagido na ni igil ni rana kan ni boto do. Ido pitor tajam hata ni Tuhan Yesus. Di dok ibana di ayat 2 kan. Jadi ni na Yesus mamangalus ni nasi na kaningit na pabuahon baritai. Na dia gam rohamu na do perdosaan halak Galilei mertibakku saluhut. Hal Galilea ala songoni diahap nasida gak cukup dengan itu bisa bungi bana dope muse gabelos di bay muse sada ya hal yang sama kan di pabuai bana manang diri puhamudo anggona 10 walu halak namate ditinggang palas-palas na di Siloam headong sada peristiwa madabu palas-palas di Siloam sampai mati 10 walu halak. Manang dipikir hamudo ya na 10 walu halak na mati ditinggang palas-palas na di Siloami persalaan. Sian sudah panggil sini huta Jerusalem. Apa kamu pikir orang-orang yang ditimpa menara itu lebih bersalah dibanding orang-orang seluruh Jerusalem? Tuhan Yesus betul-betul mengkritik cara berpikir seperti itu. Termasuk kita teh mangenang. Cara berpikir kita nasai hira mamitori diri, menyalahkan orang dengan peristiwa yang terjadi dalam kehidupan orang lain. Hudok matuhamunin na Yesus. Anggo somuba rohamuna lau songoni rohamu mago muse. Jadi nggak usahlah merasa benar imanan ni dok ni Tuhan Yesus. So ting pikir hamu dirimu na sumitong, na upitor, sian nasida namate terbunui, sian nasida namate ditinggang palas-palasi. Enggak, kalian juga kalau tidak bertobat akan mengalami hal yang serupa, hira-hira songoni. Lo si maamang inang, na kita saluhuna, gabisi pahingot, tuhita teh. Dengan cara berpikir kita yang sering tidak benar itu. Nah saya jujut titarupanii manguhumi akahalak na asing di parnguluon na ujutaida aka peristiwa-peristiwa na memang seperti sebuah hukuman. Apalagi memang ya kalau kita punya perasaan yang tidak suka adong songoni suguni rohata, tu seda halak, pikiran itu akan begitu mudah muncul. Molo masa tunata hasuguhoni rupani kan,
manang na terjadi maka kecelakaan nang sotadokon bui saja doro turu hatar pani ima kan ai cah lupa kan ima ai tau be ima pikir do harwa adil do Tuhan seakan-akan Tuhan ini rupani ikan mabay ni bana kecelakaan seakan-akan Tuhan ini rupani i na memang sengaja menguhum jolmana tahasuguhoni sa mang inang songona masa majo di partiket tadi bagasa 2 tahun non udang col manahona kopit kan nasape aguan nah hinahulungan ni rohana ala ni parsahitoni yang sudah hona udang kita na sohona so tungi pikir na sohonai gabe hirana humolong rohani Tuhan itu ibana ala no burju ibana gabe sohona jadi kajol manahona kopitona apalagi na Mateon memang pantas karena dosanya karena jahatnya suatu ngadong rupani iro hatta songoni imakan ngahona ibana kan ay coput tobe gabe herana ala ni burcut ta marupani i dakona hita manang jangan menghakimi diri sendiri juga suatu ngadong rupani mo ro parsahito tu dirina manang ro kasih taonon los gabe ita menguhumi diri ta imadah berarti perdosa bulut doau benda masa otuau berhala ni dosaku do HP boleh saja kita terus adong mengintrospeksi diri alai naruh hakku dang denggan molo dong namasa saya terkaiton itu hukuman atau dosa itu menghakimi namanya tutu doa mang inang cipata dihum debatado colma alani hajahatonnya masa aka hal-hal tertentu songona di Sodom do Gomora itu jelas Alkitab mencatat itu benar-benar murni hukuman Tuhan karena dosa kejahatan tapi tidak setiap terjadi peristiwa bencana aka hamaolon parsahiton dingoluni jolma los taroki hukuman tidak besok itu si job nak kaning mada bena kurang si tahun nonai itu bukan karena dosanya jelas jadi jangan semudah itu langsung menghakimi orang lain manang gabe ta uhumi diri ta sendiri alani dosa ta alani dosa nyopung ta alani hajahatot ta walaupun kita memang terus menerus perlu rekod untuk paubahon rohatta mengintrospeksi aka pangalahota tapi jangan pernah sampai menghakimi alanido dihamuna amanami inanami turpuko pengotok kita mari suatu ngarok kita nasai ringgas merasa lebih benar dari orang lain merasa upitoran siakala jelas saya ringgas-ringgas si tambanudu halakan lebih berdosa dari kita ujahat siak kita pantas dihukum pantas manaon si taunon nai pantas menderita alani hajahaton nai ala memang songonan nidok ni hatani Tuhan Yesus nak kaning anggo somu baru hamuna lau songoni do hamu mago sude dengan kata lain amang inang sebetulnya nggak ada bedanya rak pardosa dohi ta sude nggak ada orang yang punya hak mamitor-mitori dirina merasa dirinya lebih layak merasa dirinya lebih patut suatu ngadok kita rupani mulai sonang pengoluna kita merasa patut doa macaloon layak aku untuk menerima kehidupan seperti ayau kan burjudo marminggu ayau na burjudo marminggu ana ringgas do martangiang na ringgas do marsilehon-lehon dungi tata-tata musai do ngatakan si A si B bapatuk matong songoni terus merpugus bapatuk masih adui saya songoni parngulun na marhacit-hacit bapatuk masih A nama saya ro parsahito naposa tuibana ayah de songono dongoluna merminggu pebudo itu ngepiga hali ay nahulitan ini tamu saya makan kita mulai menghakimi mencucur-cucur kelemahan orang lain mencucur-cucur salah nih halak
dan mulai mamitori diri, mangetong diri tano burcu, lebih pantas, lebih layak. Dan kemudian kita menjadi hakim di tonga-tongani parnguluta. Tabo toma amang inang songon hatan di debatan, hatan di Tuhan Yesus nakaning. Hamupe la songonido mago musaini na moloso muba. Dengan kata lain amang inang, sasitonga rap napat hona uhum do hita sudi. Jadi tidak ada orang yang boleh merasa dirinya lebih benar. Anggo didok rohatta hona uhum si A alanjin jahatna. Masa si taunon itu si B ala di dosana. Amang inang, taboto mak. Kita pun pantas sebetulnya menerima itu. Kalau Tuhan mau berhitung dengan dosa. Pantas. Pantas dohita mago sudi. Pantas kita semua dihukum. Kalau kita mau bicara berdasarkan kebaikan kita dan dosa kita. Ai sehita na somar dosa. Sehita di son nabui madok dirina layak. Ala ni haburjon na diadupan di petang. Ka ada satupun amang inang. Semua kita orang-orang yang patut dihukum. Imana ni dok ni turpukon. Na patut macalo. Penderitaan yang dialami orang itu. Na patut majalo parsorion ni dongate. Alay dang tajalo sa pesonari. Alaniaha molo so tatao pe songo parsorion ni dongatai, molo so tabolus pe songon hamaolon na diadupan ni dongatai. Sotung tarajumi ialani burcuta. Sotung tarajumi karena memang kita layak untuk itu. Tidak. Alai, ala memang Tuhan berbelas kasih. Tuhan memberi kesempatan bagi kita. Ido banator diuduti Tuhan Yesus muse. Marhite-hite sada upama. Songon sada hau arai. Roma na punasa. Di idadang marparbue. Jadi Roma na punasa di dokma. Ata ba maon. Habis ni magopo nai tanoi baenon nyon. Habis miak ni tanoi. Ibain hawaron. Anggo somar parbue do taba mak. Itu hidup kita. Alea hama didok si jaga por laki. Aduh tuan nami, luas mak satahun nai. Asau pakuri. Asau bain napa? Asa dipupuk rupani i. Hati tung marboras. Berilah kesempatan. Nanti kalau memang Tuhan lihat tidak ada buahnya juga baru tebang. Jadi hidup ini songon ededo amang inang. Kesempatan. Molo mangulu hita saha roditikion parjolo mate dongata. So tung ta pikir na parjolo mate ujahat sakita. Hita uliling mangulu ala burcu. Oh jangan. Molo kecelakaan majo. Disada bis. Adong na mate. Adong na luka-luka berat. Adong na geger otak, ponggol pakna. Hape hita segar bugar. Dan lagi adok kita terluka manangaha. Oh jangan berbangga hati mengira hidup kita adalah orang yang benar. Maka Tuhan melindungi kita. Jadi halakan ala gudang dosa nama ponggol pakna. Ala jahat gabe mati ibana kecelakaan. Oh jangan. Ala nain idauta ketika itu terjadi amang inang. Tuhan masih beri kesempatan. Dilihat debata tiki di hita, tiki parasian. Tiki untuk apa? Untuk berubah. Merhamu baon. Jadi suatu ngarok kita nama mitori diri merasa lebih benar, ubanda selamat. Merasa kita lebih baik, ubanda gabe sukses ulauta. Lebih sejahtera ngulutas yang halakan. Tetapi Tuhan berbelas kasih. Dan Tuhan menantikan terus ada perubahan di nguluta. Untuk lebih baik. Asa ganup halak amang inang. Kita diajak, itu gihodo hita.
marilah fokus mahita mengevaluasi diri. Suatu gabe fokus kita di bagasan ngoluton menudui halak, menghitung-hitung kelemahan orang lain, mengevaluasi dosa orang lain. Tapi mari ditogi honatan di debata di bagasan sadarion, fokuslah kita tu bagas, evaluasi diri, marhamu baun. Jangan jadi fokus menghakimi orang, menilai-nilai orang lain. Kita diajak fokus mahita, mamereng tu bagasa dirita. Suatu ngaro kita merasa adang tuau jami tobah, adang perjahat tau. Suatu ngaro kita merasa amang inang, tu si adi cocok, alai ba nakasongono do, enggo na burcu daw. Suatu ngaro kita merasa songone. Molo didok debata marhamu baun roha. Tidak harus karena sebuah bentuk kejahatan nabui patar di ida jolma. Amang inang, anggota ringot dosa hajahaton, dan saya konalanina membunuh masuk penjara perlu bertobat. Setabi ala buru-buru nasohasea perlu bertobat. Ala heak korupsi perlu bertobat. Semua kita perlu bertobat. Sudah doh kita perlu marhamu baune roha. Asadang tu si A tu si beon, au pe perlu bertobat. Padang kami pe perjamita dan datung saya dokonon nami hola turus ni hurion. Kami juga perlu diubahkan. Perlu terus menerus mengalami pertobatan. Asa pulin hatani debatang upasatami. Kita sudah semua kita. Jangan ada yang merasa nggak perlu bertobat karena merasa dirinya sudah cukup baik. Mungkin kita bukan pembunuh. Mungkin kita masuk ke penjara, alanina perjuji, memakai narkoba, alanina selingkuh, alanina korupsi, alanina dia. Mungkin kejahatan itu tidak pernah kita lakukan. Tapi bukan berarti kita bukan orang yang berdosa. Gudang bentuk kejahatan amang inang yang perlu kita sadari di dalam diri kita ini. Taingot mak. Tui semana upir hatani Tuhan Yesus salileng marjami taibana taringot tu pertobatan hai ular beludak nina bukan kepada pemungut cukai, bukan kepada para akka buru-buru nasohasea, bukan. Tolak parise, kasih botol surat. Orang-orang yang merasa dirinya benar ini justru orang-orang yang merasa dirinya saleh ini justru yang mendapat kritikan pedas, tajam. Sian Tuhan Yesus. Allah kan dina di boto Tuhan Yesus do rohani jolmai. Tuhan melihat isi hati. Kesombongan. Kesombongan itu kan hanya kita yang tahu. Dalamnya kesombongan. Dan Tuhan melihat itu. Tuhan melihat sudah roha perbagasanon. Jadi suatu ngaruh kita rupanya berpikir bahwa kejahatan hanya bentuk-bentuk yang akan jorbuk-jorbuk nakaning. Dalam segala hal amang inang. Parrohaut tahun, pikiran kita ini, sikap kita ini diigil debata. Asa terus, mari kita perbaiki. Marhamu baon, mubah mahita. Jangan lagi terus menghakimi orang lain. Mubah mahita, jangan terlalu sombong, merasa diri paling hebat. Mubah mahita amang inang, jangan merasa bahwa diri kita paling penting untuk diperhatikan dan didengarkan. Mubah mahita, sesudah karagam, nih kelemahan-kelemahan, hagalion-hagalion, na adong di bagasan ngolutaon. Anggo sorade hita mubah. Nakaning jelas itu hatana lau songoni dohamu mago muse mau binasa dalam bahasa Indonesia. Mari ditugio turpukon asa songon hau arahi ta amang inang marparbue bertobat menghasilkan buah molo dipaingot dihita marhamu baon bertobat. Bukan hanya sekadar rasa sesal ya. Ya memang, molo neng mubah jolma,
Bertobat diawali dengan rasa sesal, penyesalan. Tapi ingat, gak cukup hanya penyesalan. Rasa menyesal, rasa bersalah itu penting, tapi bukan itu yang terpenting. Natrumikot dihamubaon, pertobatan yang Tuhan minta dari kehidupan orang-orang yang percaya adalah buah parbue songon haur na aranak kaning parbue naido na paling rumikot. Hasilkanlah buah-buah pertobatan. Hasilkan buah-buah pertobatan. Parbue kamu, parbue tadani hamu baone roha. Molarong jojol mamadok mu barohana siana kahajahatonna dungi dia mengawali dengan hati yang penuh penyesalan, itu bagus. Tetapi lebih dari itu perlu kita datang roh tugari jaon. Perlu kita hidup dengan memperbaiki doa kita. Perlu kita mengikuti ibadah-ibadah hatarida adui. Tetapi amang ina nggak cukup sampai di situ juga. Rajin gereja itu tidak bisa dikatakan bukti sepenuhnya sudah bertobat. Ayang gohola di permingguan do kita burcu kaluaran no sia gereja tonggombe mulak kita tuh kapangalahon na jor buti. Nah, itu kan nggak bertobat namanya. Bertobat itu ketika kita memang hidup kita pangalahot ta parangeta luar dan dalam ada perubahan. Jadi nggak hanya sekedar perubahan di bibir atau rasa sesal di dalam hati, tetapi buah parbue yang bisa dilihat orang, yang bisa dirasakan orang, yang lahir dari hati yang bisa dilihat Tuhan, kemurniannya, ketulusannya, itu pertobatan yang Tuhan mau. Lani mari amang inang hiduplah sungguh-sungguh dalam pertobatan. Muba maheta. Sai unang ma harorota tumangihon hatani debata hanya sekedar untuk memenuhi akka kewajiban-kewajiban ni parugamota. Ale lobis yani. Sudah kahatani debata jamita. Dari manapun kita mendengarkan itu, baik itu setiap minggu kita mendengarkan khotbah-khotbah, setiap hari kita mendengarkan renungan harian. Unang mama gopo, nakola bulung ngatong, enggola ni bulung ngadu tarida, dang lakui. Ikon uli bulung na, tarida parbuena, tarida borasna. Ido namar laku di Tuhane. Kalau tidak ditebang, akan binasa. Mari menjadi orang Kristen yang betul-betul menjadi teladan. Menjadi orang Kristen yang betul-betul hidup dengan sikap perilaku yang terus-menerus dibaharui. Setiap hari, ganuk tiki, rikok dohita di pay baru, rikok dohita marhamu baun. Dakola sadariok kita perlu muba, marsugut, ala memang di bagasa daging dopehita yang penuh dengan berbagai kelemahan. Nah saya dong gope kemungkinan kita jatuh dalam kelemahan, mengulangi, melakukan hal-hal nasalah, alai disi mahatani debata terus menerus paingotok kita untuk dipai baru, untuk terus diajak bertobat, dan disitulah kita boleh menjadi orang-orang Kristen yang semakin bertumbuh dan pada akhirnya akan berbuah lebat. Amin. Martang yang mahita. Tuhan molia tema di hatam naong manungguli rohanami di bagasan tikion asatung mangulu hami Tuhan. Di bagasan lomone roham mangulu hami Tuhan marhauduhot tuho asa unang gabe sairinggas hami mamitori diri nami manguhumi dongan nami alai urupi mahami asa lam tu serep na rohanami marhauduhot diarupan asa nang hami petutu Tuhan sai totong marhamu baune roha sian gudang akka hahurangan hagalion nami seurupi mahami Tuhan marhite-hite todim to di perbadia asabui hami mangulahon saluhut akan napinangi doni hatam pasu-pasu mahami saluhut na rotu bagas corom di bagasan sadarion luas hami mulak di bagasan lasne roha mabuan hatami mangulahon hatami di ngulu nami siganu pari pasu-pasu hami saluhut akan naroon di bagasan tikion
disudiaka pangiduan ni rohanami akana solot di bagasan rohanami patar doi dia dupanmu asima roham Tuhan sai luas mahami saluhu na marnida hagugoonmu mangula di ngulu nami ganuk marsada-sada akan nama sihol mangido siya na dupanmu di hamalumo ni parsahiton say homana mga leok kamalumo ni parsahiton dia karuas ni huriam Tuhan nama sihol di pasupasum di tonga-tonga ni ngulu ni keluarga rumah tangga say surduko tangan munagok huasoy Tuhan lahu mamasu-masu ganup aka keluarga ni ruas ni huriamon dia ka ruas ni huriam Tuhan nama sihol asa patuduamu Tuhan dalan patudu perkericuan saya matutu Tuhan namangukapi di sudi aka ruas ni huriam ro di sudi aka ruas ni huriam pe Tuhan na madohoti ibadaon secara live streaming setongan ni bagas nabi manang di dia pe nasida saya mana masu-masu nasida saluhuna na mangalusi aka tangiang pangiduan elek-elek nasida saluhuna Tuhan hubuak kami maturupanmu nang saluhut ruas ni huriam nang pasahaton mau liatin rohana di bagasan minggu sadarion pasu-pasu nasida Tuhan salamar lopit gada aka pasu-pasu sahat tungulu nasida jala lam tumorop aka ruas ni huriam naringgas pasahaton ngoluna Tuhan bain pelean di depanmu hubuak kami nang aka ruas ni huriam nang di bagasan parsahiton na renge naku bigi hami di pajojor guarna marhite-hite titing tatap mana sida ho matutu Tuhan nama jama pamatang nasida marsada-sada mabubut sahid mangalehon hahisaron hamalumun di nasida saluhuna nang disudiaka nanang si pamasaon ni huriam pe Tuhan say pasu-pasu ma aka parapoton nanang si patupaon sudiaka pakubasion di kategorial suang-songoni Tuhan nami aka ruas na taba dohot ruas nang pida Tuhan totong maho na mamasu-masu nang dana nasorang pe di bagasan minggu Tuhan say ho mana mamasu-masu gabe dana na ibu-ibu magodang di bagasan asini roham songoni di nanayang patupa pardongan saripeon say ho matutuhu Tuhan nami nama masu-masu sudia kasakap ni roha nasida nang bangso dohot negara nami pe totong do buano nami terupanmu pasu-pasu bangso nami luat nami kota Batamon Tuhan nami selehon hademahod di tonga-tonga di bangso nami nang luat nami atong sahat tu tanganmu saddo ngulu nami mangasahon Yesus Kristus martangiak kami terupanmu amin tapasahat mapeliata mahita marede. Pasu-pasu kami, oh Tuhan.
tangya koma peliata tu ado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Kicang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma sian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say calo may gabi uap na hucus di culom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati buluhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu kami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Kicang, say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu, say saut malomone roham di Banua Tongon songon na di Banua Kicang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidonga na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ay ho na puna harajan dut hagogon rodi di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disondakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhuna.